Kasang mungga hku na, jawm hkam la na anhte rai na re. Dai ni madat da ai ga baw gaw, ji wa ni a makam hte magam bungli ngu na, jawm ni hpang hta mung ga saw mi re. Ya dai ni, ndai laban gaw, anhte Myen mung gaw rai gaw, Jackson Sunday i, dai galaw ai, MBC masat laban gaw re. Rai timung, dai ni anhte Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na gaw, kaning na ya ten soi shaloi, ndai Jackson Sunday galaw na lam hte anhte n soi bang da ai. Anhte KBC masat laban hpe gaw, nambat langai lang hku na anhte Malaysia gaw, dai wa sai, masha hta anhte galaw sai hku re. Ya dai ni, Jackson Sunday hku na ahkying galaw timung, dai ni na mungga gaw ngai hku na sara kaba gat na lam hpe jawm myit mang ai na, n-gun jawm la ga ngu myit re. Ya dai ni, Myen mung sha ni maigan mungdan shara shagu de jang ra nga ai hte, Myanmar Tindaw malawng pyi yawng gaw dai ni galaw nna, Myen mung de alu sa lu re. Rai timung, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Malaysia hku na gaw, laksan ni alu mung hta sai, ndai masat program hpung ahkying galaw hku re. Rai timung, mungga hpe gaw dai hku na anhte jawm la ga, n-gun jawm la ga ngu mayu ai. Sara kaba du ai ya, du na shaning gaw 200 ning rai sai. Dai re majaw, du na shaning 2013 gaw, Myen mungdan ting ndai chyeju shakawn hpawng kaba galaw na, maigan de nga ndai Myen Tindaw malawng, ndai shaning gaw ndai chyeju shakawn hpawng galaw na matu, ndai lam hpe galaw hkyen nga ai hku re. Ya dai ni anhte labau ni hpe tsun ai shaloi gaw, Myen mung kaw gaw ndai asak kaba ni hpe tsun ai hku rai nga labau mung ga. Ya Malaysia du na ngai madat yang, kadai tsun, ngai grai tsun ang ai hku ang mat ni, ma ni KBC masat mung ngai grai tsun ang mat. Ya mung Jackson Sunday re majaw ngai ndai sara kaba yu dat dan labau hkai na ang mat. Ya gaw ndai asak dingla gaw rai si timung ndai i, ndai Malay gaw dingla hku na mi, sha ang la hku ram masai. Labau dai tsun law jang dingla mi tsun rai na. Dai gaw ya dai ni ngai hku na mung ndai labau dai hkai ai hku. Hpa majaw anhte Malaysia du na anhte hkalup hkam ni n re ai gaw, yawng Myen mung kaw hkalup hkam na sa wa ai Hkristan ni re. Dai gaw dai ni anhte gara mungdan mi du hkawm yu ya na generation gaw, anhte Myen mung hpe n mai malap ai. Dai na grau na gaw anhte madu buga hpung ni hpe i n du malap shi. Ya anhte a ma ni naw kaba hpang generation lahkawng tsun ai chyawm gaw, Myen mung ngu mung hpa re n chye, nkau mi gaw Jinghpaw ngu hpa re n chye rai wa na re. Rai timung, dai ni, ya dai na, anhte asak hkrung nga ni gaw, i, Myen mung kaw na hkalup hkam la nna sa ni hkrai re majaw, anhte Myen mungdan ni a chyeju madu rai nga ai sara kaba Yuda dan hpe n mai malap na re ngu na, ndai hpe dum shangun yu hku re i, dai ni anhte gaw chyeju malap ai amyu n tai na i, chyeju hpe chye dum ai amyu, chyeju shakawn chye ai amyu e ndai hku na sa shangun yu hku re. Rai dai ni, sara kaba Yuda dan du ai hpang Jinghpaw labau hpe bai yu sai gaw, kanoi 70 ning na jang she anhte Jinghpaw hkalup sasana de shang wa hku re i, sara kaba lai yan ni du wa. Dai re majaw dai ni anhte Jinghpaw hte Yangon, Jinghpaw mung hte Yangon lapran sasana gaw masha ban langai hkap hkrat ma. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang chyeju jaw, anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni yawng i hpang hkrat timung, Hkristan amyu hku tai wa i, Karai Kasang lata la amyu hku na dai ni anhte sak hkrung lu ai. Dai ni grau na gaw i, anhte Jinghpaw gaw, bukda loi li nga ai, nat jaw loi li nga ai hta lai na gaw, yawng gaw denomination n bung timung, yawng Hkristan ngu ai i, Madu Yesu Hkristu hpe hkam ga kamsham ai kashu kasha ni hkrai re. Dai gaw dai ni, anhte hpung a labau hpe yu shaloi, lawu ga Myen mung de i, hpunau kayin ni gaw grai jau mat wa i, sara kaba ni jau jau lawu ga de, anhte bungring mungga de gaw tsan la ai hkawm sa hkawm wa yang, lam yak ai amyu myu a majaw dai ni anhte gaw grai hpang hkrat. Rai timung, i Karai Kasang chyeju hte dai ni ndai hte galu kaba wa gaw, i Karai Kasang chyeju re, ma ni kalang hkum sai. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung gaw, anhte Hkristan tai gaw, 130 ning sha naw re i, masha ban langai kachyi mi jan sha naw re. Rai timung, dai ni, ndai zawn, dai ni anhte gara mungdan mi du timung, Karai Kasang a nawku daw jau ai amyu sha rai hku na, dai ni hkawm sa wa lu, galu kaba wa lu rai sai. Chyum laika shawng hti yu ai. Hebre laika daw kaba 12, 1 hte 2 hpe hti na re. Hebre laika daw kaba 12, 1 hte 2. Ya anhte a matu ndai daram law ai ai sakse ni gaw anhte hpe wang shinglup da nga ma ai, mi ai. Dai re ai majaw, anhte gaw lam e dingbai dingna re ai lam shagu hpe mung, anhte ni hta grai ngang hkra kap noi nga ai yubak hpe mung, yeng seng kau nhtawm, anhte gat na matu myit mada dawdan da ai man mung shadaw du hkra shakut sharang rai gat shadu wa ga. Anhte a makam masham hpe npawt ndum hkreng jahkum tsup ya ai wa Yesu hpe asi yu nga ga. Madu gaw shi hkum nan, shi hkum rai nga ai shi hpe ala nga ai dai kabu gara ai lam a majaw, dai wudang hta si hkam ai kaya hpa hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe lata la nna ya Karai Kasang a tingnyang hkra maga de wa dum nga ai. Lahkawng gaw, Yaku laika daw kaba 2, kaji 20 kaw na 2 hpe hti mayu ai. Yaku laika daw kaba 2, daw kaba 2 kaji 20 kaw na hti na re. Ngawk ai wa e, magam bungli n lawm ai makam masham gaw kaman dingna rai nga ai hpe nang chye mayu da u ni? Anhte a ji wa Abraham gaw Karai Kasang a man e dinghpring sharawng awng ai lam hpe gara hku lu la u ta? Shi gaw shi a kasha Isak hpe tawn hkungli ntsa e sak nawng ai ngu ai magam bungli hta lu la wu ai. Shi a makam masham hte magam bungli rau sha ginrun nna rau galaw nga ai hpe nang n mu lu n chye ni? Shi a makam masham gaw shi a magam bungli a marang e hkum tsup wa lu sai. Kani, kahti kalai ni n hti ai majaw, anhte shawoi hti ai, i, Hebre laika daw ga 11 hti shaloi, Abela, i, tawn hkungli hkungga nawng jau lam, Abraham ni, Isak ni, langai hte langai a labau hpe ka nna, makam masham a kanu kawa hku nna shagrau da lam hpe, Hebre laika gaw 11 gaw mu lu re. Rai nni, labau ai sara kaba Yuda dan hpe ngai kaw na tsun ga yang, anhte a sasana labau hpe yu shaloi mung i, anhte a kanu kawa ni, sasana sara kawa ni gaw, makam masham bai nga nna, magam bungli mung dai hte galaw i, kam ai ngu ai hte sha n re, magam bungli mung ndai ta, ndai kapyawn nga sa ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw she kani, sasana magam bungli gaw gara mungdan ni sa sa lu nboi na, sasana sara ni a shakut shaja marang e, dai ni anhte kashu kasha tai wa ni gaw, grai ngwi pyaw ai i, grai galu kaba wa chyeju shaman chyeju hpe hkam la lu lam re. Dai rai majaw, dai ni anhte chyeju malap n mai ai, sara kaba Yuda hte Jackson a lam hpe mung, chyi mi bai n-gun chyawm la ga, shi a lam hpe yu shaloi, 1688, August shata 9 ya shani shangai lam chye lu ai. Ndai America, Massachusetts kaw i, Malden myu ngu kaw shi shangai wa lam chye lu ai hku re. Ndai sara kaba gaw, i, ya anhte moi jahpawt ni zawn i, anya ani chyum jawng sa, dai hku n re shi gaw, grau ram ai, grai ram ai. Asak 10 ning gaw, labau laika hti hpe 10 ning hta, Latin hte Greek ga hpe ngut sai chye na ai da. American ga langai, Greek hte Latin hpe asak 10 ning hta ma ai gaw yawng ngut ai sai, chye ai, ndai lam chye kung ai i, shaman chyeju lu hku re. 1808 ning gaw, shi a asak 16 ning hta, ndai America kaw na Brown University gaw lung sai da, asak 16 gaw ten su lung. 19 ning hta BA ngut sai da. I, ndai sara gaw grai ram ai, 1810 ning lu ai shaloi, MA bai shangun ai, master degree ngut ai. Ndai lam hpe yu shaloi gaw, ya anhte America du, England du, Europe hkan, Chyum laika sharin hkawm ai ni hpe yu sara kaba ni, MA ngut na matu gaw, anhte KBC sara ni hpe yu shaloi, asak 40 daram du wa yang ngut ma gaw, malawng i, anhte sharin ai hpang hkran majaw, 30 ning jan mung nawng n nga, anhte jawng lu hpang hkran, i, jawng langai shangun na, langai ngut na, grai jak ai hku, i, ayak ahkang na sharin la ra. Ya ndai sara kaba Jackson hpe yu ai gaw, asak 20 ning jan ai hte master ni ngut mat wa ai, shi grai ram kau lu ai. Dan na shi a labau hpe bai hti shaloi gaw ndai, grai ram timung, Hkristu hte hkrum ai lam n re ai, shi hkrai hkrai ram taw nga. Shi gaw mi gaw hkalup hpung re i, Congregational Church kaw na re, anhte hte hpung bung ai. Rai timung, ndai lana mi shi hkrung lam hkawm ai shaloi, da hte su ngut ai hpang, dinghku hkan langai kaw lu, ting langai kaw yu ai shaloi, wora hkum la na la langai, manu na si mahka madai, shanat madai, shi mung mai, kadai rai kanu n chye, shana yu hku na, hpa mung n chye na. Ndai masha langai si wa yang, gade yang ngai hpe shi, dai shana majaw mahkrum nga hkra gaw. Ramma prat re majaw, galoi mung ja hkrum ya, anhte yawng maren rai nga ai, asak rai kaba rai majaw, si na lam hpe tsan hku shadu nna, kadai mung si lam hpe n chye, rai timung, dai mana mi ni hku hkan gaw, yu hpe shana, mana wa langai, wora hkawk hte la langai, madai ai hten na shaloi shi grai myit n pyaw mat. Dai na hpang shakawn rawt yu shaloi gaw, dai la si mat sai ai. Bai yu shaloi gaw, shi manang rai taw, ndai gaw grai, grai kata i ndai. Karai Kasang n nga n nga hkap nga, manang la langai rai taw nga. Aw, dai kaw na shi gaw myit yu, myit yu na, ngai mung ya ndai zawn, grai naw jak lu timung, ngai si ai, ngu dai dum wa nga. Ndai ngai si yang, gara de sa nga. Sumsing mungdan ngu na mung, hpa ya ngai Karai Kasang hpe atsawm mung n chye na, jawng sha lung wa re ai, hpa re n chye na, rai timung, shi dai shaloi, myit yu shaloi, shata mi chyen na shaloi she, Yesu Hkristu hpe atsawm sha chye na hkap la wa lam, ndai hku na shi a lam ahti hpe ndai hku lu hku re. Dai rai majaw, ndai sara kaba gaw dawdan ai i, kaja na ndai de sinpraw de na, sasana magam bungli sa galaw na matu dawdan wa shaloi, India de sa wa, ndai sa wa lam hpe i, madu hku tsun nga yang, American ndai Foreign Mission Board kaw na shangun ai, dai ten gaw i, England kaw na, shawng nnan nan gaw i, England de na ni sasana shawng galaw, England kaw na, ndai Foreign Mission Board kaw shangun ai, dai gaw American Board Mission kaw na shangun, ndai hku mungkan de sasana sa wa, Africa de sa ni, ndai hku i yawng sa taw nga n ta? Sara kaba Yuda dan, ndai Myen mung de sa na, n ne, India de sa wa. Dai shaloi ndai, Mama Ann hte i, Mama ndai Ann Hastings hte hkungran ai, 1812 hta hkungran la nna, shan hkawng rau sa wa. Rau, ramma hku i nnan gaw grai n-gun ja ten sa wa. Shaning hku grai na a shanhte, ndai gaw du wa. Rai gaw ya, India ga du shaloi gaw, sara kaba William Carey i, gala sasana galaw ai sara kaba William Carey ni, Marshman ni, ndai William Ward, Ward ni hte hkrum ai, ndai ni tau la na shaloi, ndai ni gaw England kaw na sasana shawa ni nga, America sa, shanhte hpawng na, sara hpawng de gaw, shanhte hkrum hkrat na ndai sasana hkrum. Rai timung, kaja nan du shaloi gaw, sara kaba Yuda dan hkan na gaw, sasana galaw na n mai ai, India kaw nga n mai ai. Dai hte India kaw na bai pru wa na, dai shaloi shan la gaw, gara de wa na nan n chye na, mi gaw hpe myit rawt na sa wa, rai timung, India du shaloi, hpa nga n mai, hkawng n mai, kaman rawt sa gaw, shaning shata kaba sanghpaw jaw na sa wa, dai gaw jam jau hkawng, na gara de n chye wa shaloi, Myen ndai India kaw na bai pru wa na, ngu da, hpa hkum dai anhte Malay, pyi nan du hkra hkawm na hkum hkyen ai, dai hku sa wa shaloi, Myen mung de bai rap ga law, rai gaw, kadun hku tsun nga yang, Yangon de du mat wa ai. 1813, ndai July 13 ya, Yangon kaw kabye shang hku re. Dai majaw dai ni, July 13 de ni e laban hpe Jackson Sunday ngu nna, dai ni Myen mungdan ni, maigan de du ai Myen aten gaw ni yawng chyawm galaw nga hku re. Rai gaw, Yangon du shaloi, ya na, i, Trigger Hall de a shawng ya, dai gaw Bible Society, Bible Society ngu nga, de a mahkau gaw, rai re nga, ya na hku rai, shanhte tsun ai laika gaw hti shaloi, Myen ni ginsum sha naw nga shangu i, hkum kup hkum kap re hta, July shata anhte chye yang kaw na July, galoi mung marang htu, anya apa re gaw shang wa ai da, kau la na mung tsam re gara gaw shang hte, hpa masum dai Portugi ga bya numsha langai shi hpe shanhte hpe tau la ai da, dai kaw na, Yangon gaw du hpang wa. Ra hkrum nga na re pyi n chye gaw, majing malang re gaw shang wa ai nga, Hkristan ngu mung n nga re mungkan e, Myen mungdan hpe du shang. Rai dai hte na Yangon gaw ya na hta na nawk re i, shanhte, o, kaga de she, Inwa hkan kaga, Wulawk hpya prat rai nga, Wulawk hpya prat re gaw, dai de she mahtang Inwa de hkawhkam bang nga, Yangon gaw jut hku i, ya na zawn Naypyidaw de Yangon garan kau nga, grai nan i, hpa mung n re ya she Yangon kaba i, woi gaw dai hku n re de, dai hku na wa nga ai, shang wa ai da. Dai na shan lahkawng gaw du wa i, bungli galaw hkam bai yu shaloi gaw, sara kaba du hte dai hku Myen laika hta sharin la ai da, sharin la, sharin la, jahkring na shi chye, ndai shi gaw bawnu ram ai majaw, jahkring na Myen laika. Dai majaw shi gaw nambat langai hpa gaw galaw hkam da yang, English Myanmar Dictionary galaw ai. Dai majaw Myen mung kaw ya za e sa ni gade, hkum tim gade, shanhte record gaw, Myen mung a dictionary kadai shawng galaw, sara kaba Jackson e, ya anhte ramma ning nanhte n hkau mi n chye na, ya masha ni ta n law kadai kadai ka nga i, manu mana e kadai dictionary hkum na. Rai timung, Jackson gaw nambat langai Myen mung a dictionary galaw wa re ngu na, dai ni labau hta mu lu hku re. 1817 ning gaw Mahte chyum laika gale hpang wa ai hta, dai ten hpung masha n lu she shi, langai mung hkam n hkam ai, rai timung shi gaw chyum laika gale ndai ni, ndai shawng galaw ya, gara hku sumli na hpang hte shi, Myen hku naw hpang ai ta. Dai hku naw hkawm galaw hpang ai. Shata kru rai yang, Maungnaw, Unaw ngu ya anhte chye ya Unaw church nga ai. Maungnaw nambat langai mi malai hkam hkam, Myen mung a lahkawng. Ndai zawn, gade ning na ta nga yang, sasana sara, sara kaba tu, hku ning tara hkaw hpang, manu mana bungli galaw, ji mahkra galaw hkaw yang she, marai langai hkru hpang hpang. Dai majaw dai ni, anhte Myen mung labau yu shaloi, loi n re i, Myen bungda langai Hkristan tai ai nhtoi, ya ndai ngai Yangon kaw MBC kaw zuphpawng lawm lawm rai shaloi bai, ya na Nachin Tatana ni hpa ni sa bawng ai. Anhte bawng shaloi, a baw tsun da ai, Myen Tatana ngu hpe anhte galu, gara hkum n byin ai, gumhpraw grai ma ai, KBC mung shang lawm ai, lu myu su ni hte yawng shang lawm ai, rai timung, Hkristan n tai ai. Lachyum gaw mai dan saga, anhte Mandalay buga hkum hpe mung, dai makau kaw na, Myen aten daw langai byin hkra nga shaloi, rai timung, dai hku gaw n byin. Dai shaloi anhte Hpakan de na sara kaba langai gaw hpaw tsat ai. Myen hpe sasana gaw loi dik re nga bai tsun na, anhte dai gaw pyi bai hkran hkrat ai. She loi gaw ai gaw, Hpakan ga du ai Myen ni gaw, lungseng lu htu na hte, Jinghpaw num lu na hte, yaw shada lam amyu myu rai nga ai. Hpakan kaw na yu wa hte Myen raw bai rai nga ai, dai wora, lu ga du jang gaw, bungda bai tai ma i, ngu mi gaw, shanhte a tai wai hte ndai Hkristan dai na grai yak ai. Dai majaw dai ni anhte Myen sasana galaw shaloi gaw, grai yak ai, anhte Jinghpaw ni Yahkai sasana galaw i, dai grai galaw, anhte galaw gaw, lai lu shi hpe galaw shaloi, Yahkai Tatana nga timung, Yahkai asit n lawm ai. Yahkai asit gaw, gara hku Hkristan tai na, dai majaw Yahkai hpung up ni gaw, kadai Yahkai de hpung wa, Yangon kaw sha nga, Yaukalapa hpung up sara mung, Yahkai re, shi Yangon nga. Yahkai asit ni Myen Yahkai de hpung wa, hpa majaw nga gara hku n mai ga, ndai zawn yak la ai amyu ni hpe, sasana galaw hta, sara kaba Yuda dan gaw, kru ning jan galaw yang, Maungnaw langai sha hkru htawm hkam. Di hpang she langai lahkawng pra pra nna, dai mat wa na hpe mu lu hku re i. Dai yang dai ni anhte sara kaba lam hpe bai yu shaloi, sara kaba gaw i, galaw mat wa lam hta, jam jau ai lam law law hkrum ai lam hpe mu gaw, ndai English ni ma i hpyen majan byin ai shaloi, shi hpe jum mat wa, Inwa htawng de hkrat ai ta. Ndai labau hpe bai hti ai, mai ngai atsawm hte na i, bai hti shaloi a mu mu ta. Hpa baw hte pum ma shakap ta jang, ndai English asuya kaw na, dai ten gaw anhte Koloni rai sai i, shang wa rai, dai hku shang wa rai. English asuya kaw gumhpraw htu nga na shi gaw sasana galaw ngu hku tashu rai ngu na jung rai ta. Dai ting laika gaw sara kaba Awng La Ka da laika hti sai. Ndai American English ni gaw moi kaw na check lamat lang sai. Myen mung gaw check lamat ngu n na ga, mu mu n mu ga. Ya pyi bank account card hte shaw nga, Myen mung gaw ya she hpang wa i, bank card system n chye na. Rai gaw, dai hkawhkam ni, dai Myen asuya gaw, ndai Yuda dan gaw, dai kaw na gumhpraw htup nga ai, ngu yang hte, English asuya na gumhpraw shaw sha ngu hku chye na. Dai majaw jing mai nga ai. Dai jang gaw shi gaw America kaw na English asuya gaw, bank hku na loi e, check lamat hte gumhpraw wa shaw hku rai rai nga. Ndai zawn re byin jaw, Myen asuya n chye na na shi hpe jing mai nga ai. Dai majaw ndai htawng de hkrat ai, dai hpang shi hpe Inwa kaw na Aung Ding Le ya Mandalay ginwang, Tabu ga ginwang a ginjaw, moi anhte laika sasana jaw poi galaw ai, jaw poi galaw manau nau ai shara, dai de Aung Ding Le de rim mat wa i, bai woi mat wa. Ndai zawn sara kaba gaw, jam jau ngu gaw ya, yawng chye i, America galoi mung kyepdin n raw la, ma hpe kyepdin raw na lam hkawm, gade kahtet Mandalay ya lu tup chye i, dai nang jam jau gaw, amyu myu zing di. Gyit noi da, amyu myu shada tup lu yim, amyu myu hkawng hkawng zing di i, shi bai, dai wa de sit hkrai nga i, tsun sa na re. Rai timung, ndai gaw ngai a gaw bai tsun yu ta nga yang, sara Mama En i, sara jan gaw, gade shut ta nga yang, Chyum laika gale nga ai, ningpawt ninghpang laika, oh, sorry, ga shada ningnan gaw hpe n ngut shi ai. Dai document ni, dai mahkra ndai i, laika mai sau pa ni hpe she, madu la, matut galaw lu u ga, ngu na, madu jan gaw, ya anhte zawn yang gaw, madu la hpung a jan, madu jan e myit daw nna, hpa mung mai galaw ma, dai hkum e sara Mama En gaw, dai bunghkum gaw, laika mai sau pa, madu la, bada pyan da laika ni mahkra hpe matut bang, bunghkum hpe chyoi nna she, htawng gaw, madu la bunghkum na, bunghkum hkum na, madu rai ngu na, dai gaw gumhpraw a jan a htan htu, amyu myu naw galaw ai i, galaw gaw hti hpe, tsam mari ndai bunghkum hpe madu la gaw, sara kaba Jackson gaw du hpa shalai ai da. Dai gaw du hpang sara gaw, dai kaw na shawng na, Chyum laika gale bung ni hpe htawng kata gaw lagu galaw. Ndai hku na ya Myen Chyum laika, ndai lu ai hpe yu shaloi, aloi sha i anhte Myen Chyum laika gat kaw du ai gade tsa nga ai, hpu yang hpu kaman she ra bai ra anhte i, Chyum laika hpa lu hpe ra, sara kaba gale shaloi, gade yan na hpe ngai dai gaw hti yu shaloi, myit n pyaw i, madu jan langai mung gade shakut na htawng gaw hpang ai. Ndai hku galaw ai, da, Chyum laika gale, dai bai ngut yang, dai htawng sawt hkawm yang, dai yup ra bai, bunghkum bai, kabai kau da na, dai shinggan gaw kabai da hpe, Maung Ing ngu ma, shi a hpung masha bai tai ma, dai wa gaw, bai sa lu hta. Dai ni yang sara kaba gaw htawng gaw gale da hte, kaman, kabai kau hpa rai nga. Rai timung, dai mawng gaw bai lu hta na dai hpe, bai ting da na, sha wa hkawng kaw na bai hku wa she, dai hpe a chaw bai dat na, ningpawt hpang laika gaw ndai, sorry, ga shaka nna hpe shangun ai ga. Dai hpang she, shi gaw ndai jai hkri de bai htawt, hkawng kaw na hku hpang jai hkri htawt, dai htawt ai hpang she, ga shaka dingsa ni bai gale nna, hpang jahtum ndai Chyum laika shangun wa lam hpe mu. Dai kaw na, Inma de bai htawng hkrat, shi hpe sakabyan galaw shangun, amyu myu e sha wa hpe zing di ai. Myen asuya ni dai hte hkawhkam ni, lam amyu myu shi hpe galaw lam hpe, Chyum laika gaw ndai shi labau hpe mu lu hku re. Rai nme, dai zawn nau zing di, nau jam jau, lusha, atsawm lusha, hpa mung lu hpung masha ya na zawn, anhte sara ni hpe zai jaw bum brai prat n nga. America kaw na shangun jang hpa n lu sai, hpa mung lusha, dai majaw gara hku hpung da nna, madu jan jau jau si mat wa, mama e. 1826 ning si sai. Dai si hte kasha bai hkan si sai, numsha bai mung. Kasha mung si, kawa mung si, madu jan mung si. Ndai zawn byin mat. Rai nme gaw, ga shaka dingsa ningnan gaw, 37 ning gaw ngut ai ta? 2840 ning gaw, punglit htuk we a sin du ma ai, nga i, ga shaka ningnan hte dingsa bai. Ya anhte Myen mung ningnan gaw ndai Chyum laika gaw, 2840 ning hta ngut ma ai, nga. Sara kaba gaw htawng hkrat hkum bungli galaw i, shan na 200 yan ndai bungli hpe PhD galaw, dictionary gaw jau jau ngut sai. Dai hta ndai bungli hpe galaw shaloi gaw, hkaw tsun ai lam sasana bungli galaw hte nan Chyum laika ngut hkra galaw lam hpe mu nu ai. Sara kaba gaw ndai ngut ai hpang 1837 ning, madu jan si ai nau na yang, langai bai hta ra hku rai nga, garu na ra hku rai nga, la ni gaw, kaman n mai nga i nna, garu madi jaw langai ra hku nga, rai gaw, sasana sara rau sa wa, shanhte hpe bai garu ai, Mrs. Saram i Workman hpe bai la ai ga, gaida mung bai hta, sasana sara mung langai nga ma ai, de madu jan hpe shi bai hta nna, bungli chyawm galaw, rai gaw, Sara mung nau n na hku rai nga, 8 ning sha galaw yang bai si mat ai. Sara jan tai mayu ni, moi, sara kaba hpung de rai sai ni, sara kaba hpung de masum na, rai gaw shi hkanan poi gaw sai, kadai hpe n saw ai. Ngai hpe sha saw, hkam yawng ngai gaw dap pawn, shi gaw kawan sara galaw. Sara kaba pawn naw ya, i, ndai gaw, made kaba n mai. Sara kaba pawn naw taw n tsun ai sha saga, ngai hte rau sara kaba pawn naw. Sara tang dai ni na sara kun e, hkaw ga baw ga, ga baw n tsun ai kyu hte, nye num ai nga hkanan kun i, ga de sara kaba ni, kai, a na, kaning di, sara kaba di jam jaw. Rai timung, moi, shi ngai tsun ai. Sara kaba kun e, langai bai si, lahkawng si, langai bai la, shi tsun, si mayu ni ngai kaw wa u ga. Ga gaw ya sara kaba mung dai hku byin ai. Hpa jaw pyi madu jan na hku kyu su ai, hpa kayu ntsa wa shawa bungli sha lu. Rai gaw ya sara kaba mung, shi kaw wa ni bai si ai nga, Sara mung bai si, 8 ning kanawn si sai. Hpa jaw gai jam jau dai dai. Ya ngai tsun yu wa, rai nga, majoi joi si ne. Jam jau hpe tsun ai, ndai jam jau, sara kaba mung num, bai la mu na si shangun e, rai timung, mabyin gaw dai hku. Rai timung, shi hkrai bungli n mai galaw. Mama e mung i, Myen ni hpe laika sharin ya ai, Sunday school sharin ai, num ni hte seng ai, hpa amyu myu, lam amyu myu sharin ai na, madu jan ni gaw i, madu la ni a, i, magam hte support galaw lam. Rai nna ndai sara kaba gaw USA machyi i ndai medical check up galaw na matu myit America de bai wa ai da, ndai zawn bai wa shaloi, lam gaw i ndai Sara bai n nga mat ai, lam gaw n nga mat ai. Dai majaw shi gaw America du shaloi, asak loi naw ram ai Emily hpe bai wa ga hkra nga, ndai mung de bai sa wa na shaloi, wora kaw na ni hpara hku n-gun jaw dat ai kun, hpara hku rai mat ai kun, shi mung num langai bai la wa sai, wa shaloi si, sa yang langai bai la na bai sa wa. Rai she ndai hku bai sa wa, rai timung ndai gaw langai de bai sa wa ai da, lana sasana matu na bungli. Ndai gaw, i, anhte mani sha hkra ma bungli hte an hkawng jahta. Shi mung ya dai ni, ndai church kaw choir hpe ngu hte Jackson Sunday hku galaw na, na mungga shi hte. Dai ngai mung ndai lam hpe jahta hkat sai. Shi gaw num sai hku tsun ai. Hkra ma ni num ni mama ni Ann hte Sarah, Emily, ndai masum a ganda hpe shi grau na focus ai. Ngai gaw num ni hpe ganda grau n taw, di hkra kaba hpe u za. Rai nna shi tsun ai gaw, i, ngai mung dum ai. Ndai Emily bai la gaw, ndai Emily gaw labau de jaw ngut ai rai majaw, shi gaw sara kaba labau hpe mungkan ting chye hkra labau record galaw mat wa. Ate siti shi galaw mat wa. Dai majaw dai ni mungkan gaw sara kaba Yuda dang na hpe grau chye hkra, shi gaw galaw ate si mahkra hpe sara kaba hte rau rau nga shanhte kaw na san na, sara kaba si hpang ndai labau hpe atsawm sha ka shangut nna, dai ni mungkan ting gaw sara kaba Yuda dang na lam hpe chye hkra, Emily gaw bai hpe, nambat masum num gaw ndai labau hpe atsawm sha record galaw ya. Dai majaw ndai sara kaba Yuda dang na madu jan ni langai hte langai shi hpe karum ai lam n bung ai, atsawm sha shi hpe support galaw, ma ni gaw ram ram si mat wa. Dai hpe yu shaloi ya ndai hku tsun ai shaloi, anhte sara kaba langai tsun ai dum ai, Shaman chyeju hte seng na, ya anhte shara ni gaw, dai hku ram shaman chyeju. Ndai ga sha dingsa hte ningnan a shai lam, ga sha dingsa gaw, ndai zawn jam jau jam hkawm hkawm sa gaw, dai gaw dagam dala, Karai Kasang a shaman chyeju n lu ai wa, dai hku chye na, rai timung, ga sha ningnan a gaw, dai hku n rai sai i, Karai Kasang hpe chye, Yesu hpe hkap la ni gaw, i, yawng di yawng byak amyu myu sat hku nna, zinret hte ret sat na, labau pa ne ga, ndai labau i, wora, hpung masha ni a labau gaw yu shaloi gaw, ndai kasa laika gaw hpang wa sai, dai kaw na nau shau, anhte gaw zingri zingrat ai hku na sa wa, shaman chyeju lu sai nga na, i, galoi mung ma ni dai hku na lau ban sha tai na, dai hku n-, dai ni Hkristan a asak hkrung lam gaw, shaman chyeju mu gaw, myi hte mu lu hpe sha tsun ai ni. Sha kaw ma Yuda dan gaw, ya hpang sum yu ai shaloi mung, panglai kaw si ai mang nna, panglai kaw kabai kau ya ai hte, ma ni yawng si ai, num ni yawng si ai. I, ndai zawn de jam jau hkrum wa a majaw, dai ni ndai zawn gat hkai a marang e, dai ni anhte myen mung masha ni gaw, i, dai ni Hkristan ngu ai asak hkrung lam de hkawm wa lu ai, Yesu Hkristu hpe chye ai. Dai majaw dai ni anhte kalang lang, ga sha dingsa ningmu hte, ga sha ningnan a ningmu, chyeju tara hte grai shai ai i, moi gaw, nang manggang de nang dagam rak hkrum ai, Karai Kasang hpe shut ai, tawngban na, Karai Kasang sha n ran nang hkrum ai. Lama ma byang si ai, nang gaw dai Karai Kasang dagam dala de, dai hku chye na, rai timung, ga sha ningnan dai ni na anhte prat gaw, jam jau, jam hkaw hkrum, sasana galaw ni a machyi hkam ai ndai gaw, arang bang ai gat hkai lam she re. Dai hku tsun yang, anhte gaw, ya ndai wa, Sara Yuda dan gaw, dagam dala hkrum ai she rai sa ma, shaman chyeju n naw naw, dai hku tsun na zawn, rai timung, dai ni na sasana labau mi mahkra hti hpe, jam jau. Africa de sasana galaw ai sara kaba David Livingstone ngu yawng nkau mi na ga na i? Ndai sara kaba gaw ya Africa ni a lagye hkawhkam hku i grai shagrau ai sasana sara kaba. Shi a labau mung dai ni n mai tsun sai ya ten n nga. Shi mung Africa mungdan de gaw i, Miwa de Miwa galaw langai nga, dai ni anhte Myen mung a Myen mung i dai hku na, sasana sara ni law law hta na, dai ni anhte chyeju n mai malap hta gaw, dai sara kaba Yuda dan de, shi a machyi hkam lam i grai kaba hku re. Dai na, hpang jahtum 1850 shaning gaw da, ndai machyi hkam pyi grai machyi sawm wa majaw sara kaba, America de bai wa sa na, tsi jep hkam na, bu wa na, hpang na gaw, myit tsun hte maren, 1850 shaning gaw, panglai gaw n nga mat wa hku re. Dai na ya, Madu jan i Emily mung i 1851 ning madu na n nga mat ai hpang laning ni hta, Myen mung gaw America mung hte bai nhtang mat wa lam chye lu ai. De hpang 54 ning, 4 ning daram sha asak hkrum na, Emily mung i Karai Kasang woi la hkrum ai lam hpe mu lu hku re. Ngu mayu gaw, dai ni anhte sasana sara kaba Jackson a madu jan ni, shanhte dinghku masha ni yawng gaw, grai machyi hkam ai i, ndai tinang a hkumhkrang ai ram, kashu kasha ngu ai dai mung n nga mat ai. Yawng ngu na daram si mat ai labau hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte sara kaba Yuda dan a labau hpe yu shaloi gaw, ndai i, grai galu ai i, dai hpe ngai kadun ai hku tsun ai hku rai sai. 1663 ning du hkra, i, 1813 kaw na ndai sara kaba Yuda dan hte, ndai Dawlani asuya U Ne Win lung wa na lapran na masha, sasana sara American kaw na sa marai gade ta nga jahpan ka da shaloi, 179 re da, kanoi 180 i loi. Kanoi 200 daram gaw Myen mung gaw dai sasana missionary ni, sasana galaw hku re. Anhte zawn langai lahkawng sa na sa kamawng dai hkum re. Kanoi 200 daram arang sa bang sai ne. Ndai hku sa galaw lam hpe mu lu hku re. Rai gaw, anhte Jinghpaw kaw na gaw sara kaba Hpai Da ni, Chyum jawng mung galaw hkai hkan na, gawt shale katu rai nga, n kam nga ting wa yawng, U Ne Win asuya lung wa shaloi, anhte sasana sara ni yawng wa wa na. Dai gaw anhte Jinghpaw sara, sasana sara ni wa, dai shaloi anhte MBC gaw tsun ai i, Mission Attention gaw, Myen mung gaw ndai, Dawlani asuya lung wa lapran kai jang mat wa, kalang na mak ja, sasana sara ni hpe yawng wa shapet kau. Dai majaw ndai, anhte gaw i madu n nga zawn, kawa n nga zawn, dai hku htam mat wa. Kai ya Chyum jawng gaw kadai tai na, yak sai gaw dai gaw hka, ya Mission Attention gaw kadai galaw na, gara convention gaw kadai galaw na, Chyum jawng de gara hku, yawng shung mat wa. Dai gaw she anhte dai gaw, ya, Jinghpaw, Myen mung hkalup hkungga labau hpe, တိုင်းရင်းသားခေါင်းဆောင်များ i, ndai hku sa wa. Dai gaw na she anhte kalang na galai, Jinghpaw mung Jinghpaw ni gara hku, Kayin ni, Mon ni gara hku sa na ngu ai, Myen Attention ni gara hku sa na ngu ai, ma jan dai hku na, ningbaw ningla ni lit na ra ma hku re. Dai majaw nga ni, ngai, i, anhte Jinghpaw KBC a labau tsun ai shaloi, anhte Chyum jawng sa marai sanit kaw na sara kaba Awng La wa hku hku sa, woi gaw Chyum jawng sa hpri kalang na masin, nang wa yang gara hku, hku sa shang na, dai hku na, ningbaw ningla shalat na, galaw mat wa lam hpe mu lu hku re. Dan dai ni anhte a sara kaba ni i, sasana sara ni hpe chyeju dum na lam hta, mara sara kaba Yuda dan sha ni i, marai 179, dai anhte Jinghpaw lawm sai, yawng lawm sai, American sasana kaw na dat ai. Myit mung ni hpe ndai galoi 200 lang, arang sa bawng ni, kau mi si si sai, sara kaba Lai yan ni anhte Jinghpaw kaw sa si sai, kaga sara ni law law, ndai Myen mung kaw, i ndai makoi mayang hkum ai ni law law nga. Rai gaw, ya dai ni sara kaba lam hpe yu sai, sara kaba teng daram jam jau yang, hpa baw na n hprawng a ta ngu sai, shi a ga law law nga hta ngai langai sha tsun yu ai. Myen hku gaw ခရစ်တော် သက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် ngu ai dai ga, Hkristu a matu sha n rai yang gaw, ngu shi galoi mung dai ga hte, lama ma jang gaw, Hkristu a matu sha n rai yang gaw, i, dai hku myit. Dai ni anhte gaw, i, Karai Kasang magam bungli gun ai, buga hpung hta shang lawm ai, anhte Hkristan asak hkrung lam hta, ndai ga hpe dum ra ai, Hkristu a matu ngu ndai ga, Hkristu matu sha n rai anhte mung, ndai hte n sa shakut ra ai, Hkristu matu dai ni anhte chyawm shakut nga re. Rai gaw, dai ni anhte Jackson ngut ai hpang a ndai hkalup sasana hpe yu shaloi, Myen mungdan gaw, dictionary, anhte hkalup sasana sara ni galaw ya sai ni, sara kaba Yuda Dan gaw congregation kaw na India yu shaloi hkalup hpung gale ai. Dai majaw Myen mung myit hte aten htum hpang baw ga ga dan, Myen mung hpe gaw da, hkalup sasana hku na shaman ni jaw da re da. Langai hte langai gaw, Philippine gaw Catholic re. Ya, mungdan langai hte langai n bung mat wa na i? Ya le American gaw hkalup sasana grau na madung dat ai, England gaw Anglican rai masai i? Ndai zawn mungdan langai hte langai ndai denomination hpe grau na madung dat na, Myen mung gaw hkalup sasana, i gaw kaba hte hkum rai, lu u ye law de gaw, kaga ya grai soi grai noi gade pru pru, hkalup sasana gaw kaba hte re ngu ndai lam hpe mu mu ai. Rai gaw ya ndai Jackson kaw na, i anhte galaw mat wa lam hta, Myen mungdan ting na college ngu n nga, anhte hkalup hpung kaw na hkawk da, Jackson College ngu na hpang wa, dai kaw na she Yangon University ngu du, dai step by step du na i, jawng ma hte seng ai, dai su hte seng ai laika labau gaw nga. Dai majaw nambat langai anhte ngai chyum jaw nnan sa sai, 86 ning gaw, hpa baw manghkang pru wa ta nga yang, anhte MIT gaw jawng yu poi galaw yang, boi ngut sum hkum hpun nga su ya myit htu wa. Ndai a htu htu wa shaloi, anhte jawng na sarama Lusi Hpu ba hte, sarama kaba hte i, sara ni yawng pawng na, chyum lai ndai labau ni ndai group hte seng ai ndai ni bai ni gaw study research galaw na, asuya hpe tam na, dai tam shaloi hpa tsun da nga yang, ya kaw na gaw, nanhte, anhte asuya hpe hkum shana hkum, amoi gaw, anhte jawng yu poi asuya hpe shana, dai su hte seng, pyi nyai hta na, wunji ni sa lawm ra. Dai kaw na n sa lawm ai. Hpa majaw yang shanhte gaw, boi wunlum hpe shanhte sha hpun na, anhte bana yin hkum hpun mu hku rai nga, dai a chyang ya anhte wunlum i, boi wunlum hpe. Rai she anhte gaw labau hkai, ndai gaw nanhte na n rai gaw, moi kaw na anhte na she rai gaw, anhte na hpe anhte hpun na nanhte gara hpun nga, dai kaw na asuya gaw, rai yang anhte gaw hkum shaga na, dai kaw na anhte jawng yu gaw asuya n sa lawm ai. Moi gaw anhte jawng nan du yang shanhte n sa lawm ai, mi ai hta na. Ngu yu gaw, kalang lang gaw madu mahtang she nhtang hku i, manang wa, ndan hku i, nhtang hku shai mat wa hte hku. Rai nna, anhte gaw anhte labau chye ra, boi wunlum gaw anhte a hkalup ni i, ndai sasana hku na anhte Hkristan ni lang ai wunlum hte, Myen asuya ya jawng kaw na hpun wa hte, ya anhte nga hte, na Jackson College mung anhte Myen mungdan a college gaw anhte hkalup sasana ngai hpang ai re. Yesin Tekadu ngu a anhte yawng chye i ya, pyi mana kaw hpaw wa, dai mung kadai hpaw e, anhte hkalup sasana sara ni hpaw da ai. Dai majaw Myen mungdan a စိုက်ပျိုးရေး၊ မွေးမြူရေး၊ အသက်မွေးဝမ်းကျောင်းပညာ ngu gaw mahkra hkalup sasana sara ni hpaw ai. Bai nna tsi hte seng ai, tsi kaw, tsi lung hpa, nat sanawng a, nam hkam kaw, manu mana hte Myen mungdan hpe i daw jau ai tsi kaw ni hpaw wa. Ndai mahkra hpe yu shaloi gaw, Myen mungdan a labau e, lami laman kaba gaw anhte hkalup sasana sara ni galaw da hku ni hkai re, hpang wa re. Dai majaw dai ni anhte a labau anhte chye nna, anhte gaw ndai lam hpe hpang wa ni re, ngu ndai mung anhte chye na da ra hku re. Rai gaw, sara kaba, ndai magam bungli law law galaw mat wa hta na i, dai ni anhte hpa baw n-gun la ra ta nga yang, sara kaba Yuda Dan hte maren anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung hta i, shang wa sasana sara ni a labau hpe anhte galoi mai malak hte, sara kaba Hanson Bali ngai sin sai, manu mana chyum laika gale ya, ga si langai hpe sha gade ya, kawng langai wora muk n rai ndai, hkyep ngu ndai, tsa lung langai lu na matu, masha gade hpe san, hkang hku ni san, man maw ni san, sam maw ni san, dai gara hku tsun ai ta, kawng wora muk n rai hkyep nga ai. Dai ga si langai lu ga na matu, aten gade jaw na matu, dai hpe labau e, sara kaba ni tsun dat. Dai majaw dai ni anhte gaw, yu yang Jinghpaw chyum laika n kam hti wa zawn re ai ni, ya anhte ni chyum laika hpe manu nna, myit tsun ai sara kaba Jackson mung, chyum laika, Myen chyum laika byin na matu, htawng kaw gade arang gaw, shi a asak hkrung lam mahkra, madu jan du hkra, ndai hku shakut na byin wa lam re. Dai majaw dai ni, tsawra ai wa ni e, ya anhte hti mat wa lam hta, makam masham hte magam bungli galaw ai ngu hta, dai ni sara kaba mi gaw, i, kam ai law nga Yesu hpe kam hte n ngut ai, magam bungli law law shachyen shaja na, dai ni anhte sasana magam bungli hpe galaw wa hku re. Dai majaw dai ni anhte langai hte langai mung i, anhte a asak hkrung lam hta, makam masham hte magam bungli ndai gaw galoi mung toi ra, grai shakut ra i, magam bungli hpe grai galaw ra. Dai majaw dai ni anhte Malaysia kaw du shaloi ya, Matu Sumpi Hpung ni a aten jaw ra ai, ndai gaw lit nga ma ni, kadai mung lit, bungli kaw i lit na nna chyawm gun hpai nga ai. Dai gaw anhte kalang lang taw, e, anhte nsa ting rai na sai, i, dai hku myit yang shut na re, i, dai ni anhte magam bungli hta mung, anhte shakut shaja ga, dai ni gara kaw mi ang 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 ai kaw, i, anhte gaw mai byin daram shagu ga, i, dai ni sara ga ni anhte magam bungli ni mung, laban shi kaw na jahpawt 8000, jahpawt ngai gaw zup ra ang, dai hpawt kaw na gaw, dai na 2000 rai sai, i, n hkring sa, laban shi ngu sai gaw na dai hku rai sai. Ya nanhte, ramma ni ramma hku i, anhte kaba hpungtau ni hpungtau hku, hkawng ti nawng ni zuphpawng gade kam sa tim sa, dai ni anhte gaw Karai Kasang magam bungli hta, makam masham hte magam bungli toi ai re majaw gaw, dai ni sasana sara ni galaw mat wa magam bungli hpe yu nna, anhte n-gun la ga, shakut ga, ngu myit hku re. Chyum laika gaw yu shaloi mung i, Myit ngai ya hku laika, Abraham gaw Isak hpe tawn hkungri gaw sat nawng na darang kasha hpe galaw magam bungli a marang e, shi gaw dinghpring ai wa, makam masham a kawa, i, dai hku na shi gaw yawng a shagau langai, Abraham langai hku na byin wa. Dai ma shi kamsham ai law Karai Kasang e nga hte n ngut ai, magam bungli n lawm yang n mai law. Dai majaw dai ni, anhte a ji wa ni a makam, mahkra anhte myit htum ga, Chyum laika gaw lawm ai, i, anhte a ningbaw ningla ni, dai ni anhte a sasana sara ni langai hte langai a labau hpe anhte myit dum rai nna, dai ni anhte mung, dai ni ndai kaw nga laman, gara mungdan hku nan le, gara kaw du timung anhte mung, mai byin daram anhte a lit hpe i, amyu sha lam, amyu sha lam galaw lam, makam masham lam, anhte galaw magam bungli i, anhte hpaji hku na anhte shakut na, masha i a yawng a matu arawng tai na matu shakut shaja na mahkra gaw, makam masham hte magam bungli gaw toi ai hku re i, dai majaw, magam bungli sha galaw na, makam masham gaw ngai n galaw sai ngu mu n mai, makam masham hte magam gaw toi ai re majaw ni, anhte yawng mung ndai hku na sak hkrung ga, ya Chyum laika hte hte Yesu hpe achyi lu nna hkawm ra na ni, Jackson gaw i, Yesu Hkristu a matu sha n rai yang nga ga si hpe tsun ai hte maren, dai ni anhte mung i, Yesu Hkristu a matu ngu ai myit mada ai law shara lam, anhte a pandung ngu ai sumsing mungdan na, dai ni ndai kaw jau jau hkrum ai ten, laknak latsan shan ai na nga ai, dagam dala dai hku n mai myit ni, shaman chyeju gaw langai hte langai hku na re, anhte shakut hta, dai ni n lu timung hpawt ni lu na, hpawt ni lu na, hpawt ni, hpawt ni n lu jang sumsing mungdan naw nga i, anhte a shaman chyeju gaw kalang ta n mai sa ai. Langai hte langai hku ngu ai majaw gaw, dai ni anhte a ram bang ai lam, gat hkai ai lam gaw, ni myihtoi hta tu galu kaba wa na re, dai majaw dai ni du sa ai, tsawra nu wa ni, anhte dai ni na sak hkrung ten hta, anhte gat hkai ai lam gaw, dai ni anhte bai dan na lu na re, ngu na, ndai hte tsun tsun rai sai law, yawng.